Lunes 18 de mayo. Buen día, chicos. ¿Cómo andan? Bueno, espero que bien. Hoy es el día de la escarapela. La escarapela es uno de los símbolos patrios, ¿sí? Junto con el himno, con la bandera. La escarapela son símbolos patrios, ¿sí? Con el escudo nacional también. Bueno, les cuento que vamos a ver hoy, ¿sí? Vamos a ver, primero les quería decir que vamos a ver la letra N, ¿sí? La letra N, ¿sí? La el sonido de esta letra es ¿sí? Como siempre nosotros acompañamos a cada nuevo sonido de la letra, las acompañamos de las vocales, ¿sí? La N con la A quiere decir na, ¿sí? Por ejemplo, ¿qué palabra puede ser? A ver, vamos a pensar una palabra. Na. A ver, nada. Esta palabra la conocen. Nada. Nada, que alguien que no tiene nada, o puede ser también nada de nadar, ¿sí? A ver, esta na con la E, ne. A ver, ¿qué puede ser? A ver qué se les ocurre. Nene, muy bien. ¿Quién dijo nene por ahí? Che, yo escuché un nene del otro lado. Bueno, na, ne, ni. Con ni no siempre tiene que empezar, ¿eh? Puede estar en el medio o en el final. A ver. ¿Qué puede ser? Bueno, dale, nido, dijeron por ahí. Nido, ¿sí? Na, ne, ni. Ahora, con la O, no, muy bien. ¿Qué puede decir? No, Nora. Miren qué lindo. No, Nora. Muy bien. Nora. Bien. Ya tenemos na, ne, ni, no. Tenemos nada, nene, nudo, Nora. ¿Y cuál faltaría? Nu. Muy bien. Nu. Y con nu, ¿qué se les ocurre? Nu. Hay algo que está en el cielo, que es de color blanco. Muy bien, no me dejaron terminar. Bien, nubes. Excelente. Nubes, ¿sí? Entonces tenemos lunes 18 de mayo. Esto lo van a ver ustedes en el cuadernito también, ¿sí? En la hojita que yo siempre les pongo. La letra la N, se llama N, pero se pronuncia na, ne, ni, no, nu, ¿sí? Nada, nene, nido, nora, nube, ¿sí? Ahí vamos aprendiendo los distintos sonidos, ¿sí? Ahí ya les voy subrayando. De a poquito cada vez vamos aprendiendo más, ¿sí? Y también lo que tenemos que hacer es ir a la plataforma y visitar la parte de prácticas del lenguaje, donde tenemos el monosílabo y los sonidos de la N. Bueno, les decía, chicos, entonces en la plataforma, en nuestro sector de primer grado, vamos a ir acá, ¿sí? Prácticas del lenguaje. Hacemos un clic. Y ahí vamos a ir abajo de todo, miren, abajo, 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 acá, ven. ¿Ven ahí? Donde dice los sonidos de la N. Hacemos un clic y miren quién va a aparecer. Sí, muy bien. El monosílabo, muy bien. ¿Sí? Lo adelanto un poquito. La I suena ni. La letra N con la O suena no. Y la letra N con la U suena nu. Na
como la palabra Acá la formita de la N, chicos, es distinta porque es la N minúscula, ¿sí? Pero ya vamos a aprender que la letra N tiene distintas formitas, ¿sí? A ver si viene por acá. Miren quién está acá, a ver. Escuchemos un poquito. Nicolás, el cavernícola. Qué divertido. Bueno. Bueno, chicos, espero que les guste. Y bueno, esto es lo que vamos a ver de la letra N en el día de hoy, ¿sí? Chao.